Tini ang chini dofani borok ni sikang ani wan sumo bai sunai koklop tangsa lobgoi khanar koklop lob mani sikang khajani ma pha taku buku okra chakra jotono khulumka ang tini dofani borok roni sikang je koklop no lobgoi khanar o koklop ni mungkha ani tongkho arobo a isu koklop suika a isu kokta suika bo sogra cham ani suimani payakho suijia tongkho arobo romjia tongkho arobo a isu borok no hayokha a isu borok no chubaka phorongkha bo sok borok no ani arobo hayok mung tongkho ani arobo chubachu tongkho ani tongkho arobo bosok guraikha hayong bosok guraikha kamina nungkha bosok borok no nungkha bosok chumung aro nungkha tungtho chatho ani tongkho aro ang srongoi phega isok joran ang tangoi phega isok joran hingoi phega bosok lamna ani samung payakho tangjia tongkho aro ani tongkho aro jitona khulumka ani koklop irama thakka